jalur alun-alun ke selatan juga ada yang tumbang. Ini posisi kendaraan macet karena ada tumbuhan yang tumbang. Daerah kan mereka? Daerah Tangkel, angin puting beliung, siap-siap tagana. siap-siap tagana. Ini juga Terbang mas. singnya terbang, Ada sing terbang. terbang semua. Ini juga warung hancur, tumbang. Ternyata suasana Kediri kota ini banyak sekali sampah dari hujan angin yang barusan kita lihat. Ini banyak sekali pohon-pohon tumbang di pinggir-pinggir jalan, banyak pohon tumbang. Semua gang-gang yang saya lewati orang-orang pada keluar di luar, tidak ada yang keluar di dalam. Kini telah tiba saat sholat asar untuk kota Kediri dan sekitarnya. Dipersembahkan oleh Lembaga Amil Zakat. Puting beliung, Tangkel, Suramadu, Burung Rompal. Ada Kak Bungkel Roko, Japo Angin Balap. Puting beliung. Puting beliung. Kan Tangkel ada nomor. Apa? Sensor yang TKP. Ya, ono. Kurang besar. Dia kurang ageng. Ono korban deh kayaknya ngerti. Lah iya. Tapi ada sepeda motor mau kan sedang TKP sepeda motor. Gitu. Oh iya. Ono ada yang gantung. Menjauh ya, sing bener yo, menjauh yo. Yo menjauh yo. Jadi korban saat ini ada satu orang meninggal, 2 orang luka-luka, 1 yang punya warung, istrinya yang punya warung, parah lukanya. Inilah duka sumber jibut terjadinya angin puting beliung. Tapi untuk saat sekarang kelihatannya sudah nggak ada korban. Hati-hati kabel, nyetrum kabel. Jadi tinggal orang-orang yang melihat lalu lalang banyak banget. Semoga kedepannya pohon-pohon yang rindang ini bisa ditata kembali biar tambah asri, tidak membahayakan pengunjung. Cukup sekian dari kami Taati, warga RT 3 yang punya wilayah yang ada di tempat ini. Ini termasuk sepeda motor yang kena ambruk. Tadi saya hitung ada 5.
Dine to. Wis ano Pak yo? Wis kene to Pak, cuman situ.